Уе зӕр хорз, уе Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстон та бахауд царды уавӕрты рейтинг аутсайдерты хсӕнмӕ. 2000 дыккӕгӕм азы итогтӕм гӕсгӕ 40 балимӕ бацахстам 74-ӕм бынат. Эксперттӕ балтӕ нымайгӕйӕ пайда кодтой регион цӕрджыты ӕфтиӕгты бӕрцӕй, адӕмӕн кусыны фадат, экологикон ӕмӕ экономикон уавӕр, уымӕй уӕлдай ма демографиимӕ хабарӕй, стӕй республикӕйы соцобъектты ифтонгдзинадӕй ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр ӕвдисӕнтӕй, ӕдӕппӕтӕй уыдысты 67. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фаронимӕ абаргӕ баззадыстӕм аутсайдерты, фӕлӕ уӕддӕр рейтингы фестӕм дыууӕ рӕнхъы уӕлдӕр. 2000 фыццӕгӕм азы итогтӕм гӕсгӕ уыдыстӕм 76-ӕм бынаты. Нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ сӕ иу боны мызд арвитдзысты Турчы ӕмӕ Сирийы зӕххӕнкъуысты хъыгдардбаййафӕг ирон адӕмӕн. Фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты премьер-министр, йе ппӕт хӕдивджытӕ, стӕй республикон министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ. Дыууын ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм февралмӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ училищеты студенттӕ ахуыр кӕндзысты дистанционон хуызы. Ахӕм уынаффӕ та баст у ӕвзӕр эпидемиологон уавӕримӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕммӕ та уыдзысты улӕфӕн бонтӕ. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард иу адӕймаг. Мӕздӕджы районы цӕрӕг Владимир Соловьев. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 182 адӕймаджы, хуссарӕй та 19. 2000 дыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕзӕнӕхъӕн ӕмӕ иудӕсӕм хай процентыл фӕфылдӕр цӕрӕнуӕтты аразынад. Северокавказстат куыд хъусын кӕнын кӕны, афтӕмӕй фарон республикӕйы сарӕзтой 341 мин квадратон метрӕй фылдӕр цӕрӕнуӕттӕ. Фатертӕ дзы сты ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг мины. Уый алцыдӕр тынг хорз у, фӕлӕ ма сӕ адӕмӕн сӕ бон ӕлхӕнын дӕр куы уаид. Цӕгат Ирыстоны 2012 азы декабры ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕзынаргъ сты джитъритӕ. 19 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай процентыл, сахара, 12 ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууадӕсӕм хай процентыл, стӕй туалетон гӕххӕтт, уый та фараст ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууадӕсӕм хай процентыл. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты Госстатистикӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕлхасадон ӕргътӕ республикӕйы декабры фӕуӕлдӕр сты иу ӕрдӕг процентыл. 2000 дыккӕгӕм азмӕ та иуӕндӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууадӕсӕм хай процентыл. Мӕнӕн та ууыл мӕ ныхас кӕронмӕ рхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!